Di nos aeropuerto internacional Reina Beatrix pa asina aki nos a trece informacion pa loke ta trata e tremendo evento majestuoso cu tin e weekend aki. Nos tin conhuntamente cu nos Michael Carty cu ta bay conta nos un tiki mas tocante Flip Flop. Bon, ala manera bo meta riba nos ta na airport. Ya caba e prome artistnan a cuminsa yega. Den e caso aki nos tin Angel Dior cu a yega awe. Awe nochi nos bay tin Carry Bang. Y asina manera ke dianan bai nos bai tin tur e resto di artistanan ta bai yega Aruba pa asina nos por tin un tremendo actividad djasabro. Ma tende cu tur cos ta bayendo on on aki. Bo mester prome cu mas sali bin akinan ya caba ma ripara ke team di Elite a desarma e prome stage mirando e cambio cu nos ta na Harbor awo. Mi ta kere pa awenochi caba e lo ta basta leu caba, basta leu. E horario ta keda mesun cos? Corecto, tur cos ta keda mesun cos, schedule, time, e ta keda mesun mesun cos, nada no a cambia, ta djis E location ta e unico cu a cambia na e momentonan aki. Laga nos conversa un rato cu bo artista internacional. Bienvenido a la isla. Gracias, gracias. Como estás? Muy bien, bien, gracias a Dios. ¿Y usted cómo se siente? Bien, bien, bien. ¿La primera vez en Aruba? Sí, sí, señor. ¿Sí? Sí. Cuéntame un, qué, qué tu fanaticada puede esperar de ti hoy. No, ustedes saben, el Flip Fen, este sábado lo espero todo allá, casa llena, no hay que hablar mucho, porque si hablamos mucho nos equivocamos. Van a esperar el repertorio completo de Ángel Dior, para que estén claros. Denle ahí. Ángel, tú has grabado con diferentes artistas internacionales. Cuéntanos un poquito. No, no, estamos trabajando, como yo le digo, todo el tiempo paramos trabajando. Tenemos varios artistas, me voy a reservar el nombre que va a salir en mi álbum, mi nuevo álbum. Se llama Cocotico. ¿Y cuál artista ya ha grabado? Yo he grabado con Rauw Alejandro, Karol G, El Alfa, con varios artistas también, he variado, sí. Ok, un saludo para tu fanático. Un saludito, los quiero, los amo. Aquí estamos en Aruba. ¡Cocotico! Ya ustedes saben. Wilkin ya está por ahí, ya ustedes saben. El sábado le dije, lo espero allí en el Flip Flop. Yeah. Bon, y asina aki nos ta toca nos pa bisa bo pa bo t'ey presente pa e tremendo evento cu tur hende ta papiando dje. Flip Flop, djasabra awo, no tin nada, nada un cambia. Tur cos ta keda nice, djis e lugar so y bo sa, nos ta warda bo. Patras di camara nos tin Carlos Yadala y mi persona Eduardo Lorbe, DJ Ala. Adelante.